Yo, guys, jumpa lagi di Raff Toys yeah. di calon mencari ikan. Yo, ayo kita cari ikan lagi, guys bersama Raff Toys. Siapa oh, nih, guys? Wah, guys, lihat nih, guys. Di sini ada yang nongol nongol nih. Wah, sepertinya balon, guys. Lalu balonnya kutu Rahmat nih. Wah, didaw, yes. balonnya dari berasal dari mana, guys ya? Wah, mending kita pecahin, guys ya. Jangan-jangan ini balon ulang tahun, guys. Ha? Siapa tahu di dalam ada hadiahnya, guys. Sama ya. bareng-bareng. Satu, dua, tiga, empat, oh, lima, oh, balonnya pecah. Wah, guys. Dan di dalam ada pantu. Guys. Wah, itu, lihat tuh guys, warnanya hijau guys. Coba kita tangkap guys ya. Wah, guys. Di dalam balonnya ada kura-kura nih guys. Wah, ini sepertinya kura-kura berhasil guys. Warnanya hijau dan dia malu-malu guys. Wah, lihat nih guys, motif barunya cantik banget guys ya. Wah, kita masukin ke dalam wadah guys ya. Wah, lihat tuh guys, itu ada beneran kura-kura berhasil guys. Wah, dan ternyata berpasangan nih. Wah, yang ini hijau tua guys. Wah, dan yang satu ini hijau muda. Wah, cantik banget guys ya. Kita langsung menemukan sepasang kura-kura berhasil di dalam balon. Wah, unik banget guys coba kita lanjut cari-cari lagi guys ya siapa tahu ada lagi balon-balon yang nongol-nongol atau kolam-kolam ikan guys wainya apaan wah sepertinya di sini ada kolam ikan hias kecil wah warnanya cantik banget guys coba kita seruk-seruk guys ya ini ikan-ikan apa guys ya Sepertinya cantik banget guys Wah guys Perhatikan guys Ini sepertinya ikan cupang Wah warnanya kuning tuh kepalanya Dan ekornya merah-merah guys Cantik banget Waduh kita masukin ke dalam wadah guys ya Rupanya di sini ada kolam ikan cupang guys Coba kita cari-cari lagi guys ya Siapa tahu ada lagi Wah ini guys Oh my god guys Di sini ada sarang ikan hias kecil guys Wah ikannya berwarna-warni tuh guys Banyak banget guys Coba kita serok-serok guys ya Ini ikan-ikan apa guys ya Lihat nih guys ada yang berwarna oranye Lumayan besar besar nih wadidaw guys wadidaw perutnya ada yang besar nih guys ini adalah ikan mas koki guys wadidaw pantasan gemoy gemoy guys ya mungil mungil wadidaw ini sepasang ikan mas koki guys cantik banget kayak uping ipin kita masukin ke dalam wadah guys ya dan lihat nih guys masih ada yang gemoy gemoy ini coba kita seruk serup juga guys ya wadidaw guys guys perhatikan wah ada satu yang yang ngikut ngikut tuh itu yang satu itu ikan glowfish guys glowfish sumatera guys wadidaw yang yang demo gemoy hitam ini adalah ikan molly balon guys kita masukin ke dalam wadah guys ya melihat guys sepertinya masih ada nih wajah warnanya warnanya guys cantik juga nih wadi kakak berhasil dapat ikannya nih ikan ikannya lompat sendiri guys coba kita tangkap dulu guys ya biar kita tahu itu ikan apa wah ikannya lumayan liar nih ikan sini dong nih wadi nih guys rupanya ikan wah ikan pelatih guys mantap betul kita masukin ke dalam wadah guys dan coba kita tangkap tangkap lagi nih wah ternyata saya pasang ikan peral pelatih juga nih kita masukin ke dalam waduk, guys. Ya, dan ada lagi, ada lagi nih. Wah, warnanya cantik banget, nih, guys! Wah, si pasar ini ngeblokis jauh rupanya wah yang ini warnanya merah-merah guys cantik banget guys ya ini glovi sumatera guys kita masukin ke dalam wadah dan lihat nih guys kolam-kolamnya sudah kosong nih coba kita lanjut cari-cari lagi guys ya siapa tahu di sekitaran sini ada kolam-kolam lagi guys wah lihat guys sepertinya ada sarang ikan lagi nih wah guys ada ikan yang bersembunyi di balik tanaman itu guys wah lihat nih guys coba kita tangkap-tangkap guys ya cantik banget warnanya sepertinya ikan cantik guys wah ini guys beneran ikan cantik guys ini adalah ikan cuma wah ikan cuma malah lompat guys warnanya biru guys waduh cantik amat ya guys kita masukin juga ke dalam wadah guys ya memperhatikan guys sepertinya dia sendirian guys Sem sepertinya dia jomblo mending kita mencarikan ikan aja guys ya siapa tahu di sekitaran sini ada kolam-kolam lagi waduh guys apa nih guys wah sepertinya di sini ada lubang-lubang guys itu apa guys ada jari-jari yang kelihatan wah itu guys apa tuh guys oh my god guys coba kakak tarik tarik guys ya waduh waduh sepertinya itu hewan-hewan berbahaya guys coba perhatikan guys wah sepertinya kepiting guys coba kakak tarik waduh kakak takut tangkap kepiting guys wah kepitingnya lihat tuh guys jalannya memang menyamping. Waduh guys, kakak takut banget nih guys. Waduh kita tangkap gak ya? Waduh kita nggak usah tangkap guys ya kita tangkap. Waduh guys, guys perhatikan guys, kepitingnya benar-benar buas. Wah lihat tuh guys, capitnya kelihatan tuh kakak takut banget guys. Waduh mending nggak usah tangkap guys ya. Coba kita tangkap yang ini aja guys. Sepertinya di sini ada kolam kolam nih. Wah lihat tuh guys ikan apa ya di dalam kolamnya? Lihat nih guys bentuknya kayak tokek. Wah guys, rupanya ikan sapu-sapu guys. Waduh sapu-sapunya warnanya kayak bayi Nih ya Bayi sapu-sapu kali ya Waduh kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan Coba kita tangkap lagi nih Sepertinya masih ada nih Wah guys Sepertinya ikan sapu-sapu juga guys Tapi sepertinya ini Ikan sapu-sapu nggak hanya albino Nggak albino guys ya Wah lihat nih guys Mulutnya ada di bawah sini do. Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan Coba kita periksa kolamnya lagi guys ya Wah ini guys Wah oh, ada yang nongol-nongol nih Wah oh, sepertinya di dalam sudah nggak ada kepiting guys Coba kakak periksa guys ya Wah guys guys perhatikan guys Wah di dalam rupanya ada kura-kura nih guys Kura-kuranya kecil banget nih Dan lihat tuh guys motif barunya juga lumayan cantik ya Lihat tuh guys dia berusaha balikin badannya tuh Dia mau salto-salto kali ya Wah oh, guys Dia kesusahan guys ya Wah oh, mending kita masukin ke dalam wadah guys ya Lihat nih guys tadi kita menemukan kura-kura berhasil Dan kali ini kita menemukan kura-kura Kura-kura apa nih Kura-kura dalam perahu kali ya oh, kita lanjut cari ikan lagi guys ya siapa tuh ada ikan ikan lagi wah ini apa guys wah sepertinya di sini ada ikan yang naik ke darat guys waduh guys. coba kita tangkap guys ya ini ikan kan, ikan apa ya waduh waduh dia malah lari lari ke dalam kolam ini guys wah sepertinya di sini asal asal ikan yang tadi guys coba kita tangkap guys ya waduh guys kita malah dapat ikan apa nih warnanya putih guys wah perhatikan guys sepertinya ini ikan patin guys ikan patin yang lebih ya guys tapi warnanya cantik guys putih bersih kita masukin ke dalam waduh ada guys ya mencoba kita tangkap ikan yang tadi guys waduh, guys waduh, malah ada ikan apa lagi nih wah rupanya di dalam kolamnya banyak ikan guys yang berbeda-beda jenis wah yang ini ikan ikan gurami, guys ya waduh, kita masukin ke dalam wadah guys ya mencoba kita perhatikan waduh, ada lagi ada lagi nih waduh, itu yang ini apa lagi nih wah sepertinya ini kolam-kolam bukan kolam ikan hias guys tapi ikan yang bisa dikonsumsi wah ini adalah ikan nila guys kita masukin ke dalam wadah dan yang tadi itu ikan apa guys ya panjang-panjang wah lihat nih guys rupanya dia di sini nih Wah sepertinya ini kan cana guys Waduh kalau ikan cana jenis ikan hias yes, loh Waduh kita masukin ke dalam wadah guys ya Wah dan coba kita raba-raba lagi guys Wah sepertinya di dalam kolamnya sudah nggak ada ikannya nih Mending kita lanjut cari-cari lagi, guys Siapa tahu di sekitaran sini ada kolam ikan lagi Yaitu, manis. Wah, guys, lihat nih, guys Ada telur yang pecah, guys Wah, dan di dalam ada ikan-ikannya, guys Waduh, ikan-ikan apa tuh? Waduh, ada yang masih di dalam telur, nih Warnanya juga cantik, guys Oh, my God, guys Sepertinya ini ikan mas, guys Ikan mas koi, guys Wah, ini adalah ikan koi selayar guys Kita masukin ke dalam wadah Dan ada yang berwarna-warnanya, nih Wah, yang ini ikan mas komet, guys Sepertinya di dalam telur-telurnya banyak ikan masnya, nih Wadidaw, lihat nih, mas Banyak ikan mas, nih masak <tuk> yang ini liar liar guys gesit gesit wah yang ini kan koi slayer guys ikan mas juga guys cantik banget guys ya kita masukin ke dalam wadah dan coba kita cari Wah lihat guys sepertinya ada yang terdampar nih wah lihat nih guys cantik banget juga nih wah yang ini kan mas komet juga guys wah amazing guys kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita cari cari lagi guys siapa tahu ada kolam kolam lagi di sekitar sini wah ini apa guys wah dido, guys perhatikan guys wah dido. ada kepala yang nongol nongol dari dalam lubang nih wah dido lihat nih guys lihat guys ini karena apa ya? Waduh, ikannya badannya licin banget nih. Wah, sepertinya ikan lele guys, soalnya berkumis. Wah, tapi sepertinya ini kan lele albino guys. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan coba kita kerjakan. Waduh guys, oh my god guys. Apaan guys? Nggak ada yang keluar besar banget nih. Wah, didoh, guys guys. Perhatikan guys. rupanya di dalam lubangnya ada ikan lele jumbo juga nih. Wah, didoh, lihat nih guys. Waduh, ikannya mau lompat tempat nih. Wah, didoh, guys guys. Kita harus bisa menangkapnya guys. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Wah, ikan lelenya lumayan besar guys ya. Wah, lihat nih guys kumisnya juga panjang-panjang nih. -panjang, ya. Coba kita periksa lubang-lubangnya lagi, guys. Waduh, sepertinya sudah nggak ada ikan yang mau keluar nih. Coba kita periksa di sekitaran sini, guys. Ya, siapa tahu ada kolam-kolam lagi di sekitaran sini, guys. Ya, wah, oh, nih guys. Sepertinya di sini ada sarang ikan, guys. Wah, guys, perhatikan, guys. Ikannya sendirian aja nih. Jangan-jangan ikannya sebatang kara nih. Coba kita tangkap-tangkap, guys. Ya, ini ikannya ikan apa ya? Wah lihat nih guys warnanya juga lumayan cantik nih. Waldo sini dong, ini dong wadidoh, guys perhatikan guys. Ikannya beneran cantik. Wah ikannya malah lompat-lompat nih guys. Waldo, ini dong, ini dong, ini dong ini, wadidoh, guys. Ikannya menjadi kotor-kotor nih. Waldo kita harus harus. Wadidoh, ikannya lompat lagi nih. Waldo ikannya benar-benar liar guys. Coba kita mandiin dulu guys ya, biar badannya bersih-bersih. Wah dan ternyata ini ikan cantik guys. Rupanya ikan cupang. wadidaw guys, swamai simpul kita dapat ikan cupang yang cantik-cantik guys Banyak warnanya Warna-warni Kita masukin ke dalam wadah guys ya oke oh, Coba kita periksa kolamnya lagi guys Wah ini sepertinya ada beneran sendiri guys Siapa tahu di sekitar sini ada lagi <mukain> Iwanya, Wah ini apaan guys Wah ini guys ada kura-kura lagi nih Wah kura-kuranya nongol-nongol nih Wah ini itu... Wah lihat nih guys kura-kuranya berasal dari mana ya Wah lihat nih guys Sepertinya di sini ada lubang-lubang guys Coba kita periksa lubangnya guys ya Siapa tahu kura-kuranya berasal dari dalam sini guys Wah ini guys beneran guys Di sini ada anaknya nih Wah anaknya kecil-kecil banget nih guys Wah itu kita dapat banyak kura-kura nih kan Coba kita periksa lagi guys ya. Siapa tahu ada lagi. Wah, ada lagi, ada lagi nih. Yang ini lumayan besar guys. Mungkin ini adalah adalah kakaknya. Lihat nih, guys, kita masukin ke dalam wadah guys ya. Lihat nih guys, kita menemukan banyak kura-kura, ada kura-kura berhasil kura-kura ninja, kakek kura-kura. namanya kura-kura ya. Pokoknya mending kita periksa lagi guys. Siapa tahu masih ada guys. Wah, sepertinya di dalam lubangnya sudah nggak ada kura-kura yang keluar guys. Dan lihat nih guys, ungkapan kita kali ini sudah lumayan banyak guys. Banyak ikan hias kecil berwarna-warni. Banyak juga ikan cupang yang berwarna-warni loh guys. Dan banyak kura-kura. Ada juga kepiting yang menakutkan guys. Jadi kakak mau pulang aja guys ya bawa ikan-ikannya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa nantikan kakak terus ya di video selanjutnya biar kalian gak ketinggalan keseruannya. Dan jangan lupa untuk like, share, dan subscribe guys. Bye-bye.